journalist manipod iti syudad ti Lawag nagpinalubal iti biyang iti Divine Word College of Lawag para iti Division School sa press conference mga idol. Digitay talaga mo taya nga aspiring journalist mga idol. Iyan makapamis dita ak kanang rugrugi idol Glenn. Di time nga talaga nga kayatdak nga isalifay digitay kakastoy digitay mula sa buluwagang pambalitaan ng San Nicolas National High School. Ako ang inyong tagapagbalita, Lawrence Martinez. Tingin kakasjay. Kung na yan na naalak pelang ang inggan ay tatagong daway. Wala na pelang digitay fears no one, protects no one. Kakasjay mga idol. No English broadcasting, diba? Radio broadcasting di napanakan nga datay TV at naman tiniport manipod ka ni Idol Glenn Batuyong. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Ginundawayan naman ang dagiti estudyante ti elementarya ken sekundarya iti schools division ti Lawag City nga inpakita ti laingda iti journalism. Babaen da ito iti Division Schools Press Conference aniwayat iti Divine Word College of Lawag. Dito nga nagbibinalubal da iti estudyante ti benleg ti TV ken radio broadcasting, news, feature, sports writing, photojournalism ken dadumapay. Nangited kadakwada ti inspirasyon ti pinagsarita dagiti national TV reporters adda Gio Robles iti TV5, Jonathan Andal ken Nico Waje iti GMA Integrated News. Dito yan ay paganet-get kadagiti young journalist ti dakkel nga akem ti pinangipadanon ti husto nga impormasyon kadagiti publiko. Dagiti mga bag ti mangibagi ti Lawag City Division iti 2026 Regional Schools Press Conference. Ti Lawag City Division ti overall first runner-up kadagupan amin ti 14 na division ti Region 1 iti naudi RRSPC. Impasingket ti gobyerno syudad ti suporta na kadagiti agad-adal para iti panakadevelop kadakwada ti laing ti beneg ti journalism. Babaen ken SK President Michael Agustin. Para iti IFM News, Idol Glenn Batuyong, Tatak RMN.